Kumusta ang inyong mga umaga? Naway, yung iba po hindi na nararamdaman yung mga dapat nilang maramdaman ngayon, ha? Dahil kahapon, ng araw ng Linggo at araw ng Sabado ay may mga naramdaman tayo pero yung iba hindi naramdaman yung di ba? Oh. Ano yung naramdaman nyo kahapon tsaka nung Sabado? Nakaramdam tayo ng lindol. Ano ka ba? Ha? Yung iba mga hindi naramdaman, maski ako mga pangga, dahil ko na mati iso lindol, pero safe man kita gabos, mga panggaan. Kung dahil po nindo dahil pa nindo aram, kan aldaw nin Sabado, pasado alas 7 nin Banggi. Magnitude 2.8 na lindol po ang namatian niya to digdi sa kunyan sa Naga. Sigon po sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Nasa may parting kanakman mga pangga su lokasyon kan lindol na namatian niya to kan aldaw nin Sabadong Banggi, 7:16 nin Banggi po ito mga pangga. Ini namatian ko ini Sabado pero kan sudma Domingo day ko namatian mga pangga. Sabi da manhid na daa, ang sabi. Pero, importante, gabos kita safe, mga pangga, girumdumon so mga emergency contact numbers, orug na. Kan syudad ni Naga, mga pangga, nasa nasa Facebook page kan City Government of Naga. I-release na nindo, i-save na nindo sa cellphone nindo si mga emergency contact number in case of emergency. Kontakon po yan, mga pangga, Tapos kan suod maaman, kung namatian man nindo, magnitude 2.3 na lindol. Ang namatian kan suod mang hapon, alas 2 nin pagkahapon, sigon sa PHIVOLCS, lokasyon kan lindol na ito, yaon dyan sa may partikan Ragay, mga pangga, Inianday ko ng gayang namatian, pero si iba namatian ini mga pangga, medyo harayo na sa may part na kang Ragay, unlike kan Sabado, sa may part kan kanaman, mga pangga, Kaya dapat na maging vigilant po kita gabos. Girumdumon sa mga tinukdo sa mga earthquake drill. Dumang kay sa mga pangga pag naglilindol, iniinot mga panggaan kurahawan. Iniinot mga panggang daralaganan. Yan, Lalo kung yan kasalang ko na building, kung madalagang ka sa hagyan, sa hagdan, madalagang ka sa elevator, mas delikado. Kaya mas marahin na magsirong ka na lang sa lamesa na pusog bagong iyo po. And siring man, kung madaralagan, urog na sa mga matataong mga gusali, delikado ang stampede, masuruso ang kamo. O mas delikado pa ito, So lindol dain gain delikado ta maluyaman, ang nakadelikado so stampede. Tapos so panic. Tapos heart attack, iyo ang mas delikado. Iyo ba O kaya girumdumon, permi, ang mga tutok sa satuya kan mga autoridad kan Bureau of Fire Protection, mga earthquake drill, and mga emergency contact number kan sendo mga LGUs. Girumdumon po inindong maraian mga tugang nung kanindong paglingawan. Pero sa satuyang harambugan sa radyo, iistorya ko sendo mga pangga si amigo ko. Ining lindol na na namati ang takang weekend, may makonsuelong istorya palan ini. True story. True story da mga pangga. Si amigo ko nakaistorya sa kuya, ngaya pa di. Kan paglindol ngaya pa di. Saktuhon ngaya pa di. Paglindol ngayong ito, dahil mo pa din na hapot. Yaon ako sa motel, naka-check-in. Yaon da siya mga pangga sa motel. Naka-check-in kan paglindol kan Sabado. Mga pangga, mga bandang kan Sabado, mga bandang Banggi na. Alas 7 na nin Banggi baga sabi pa lang kan padiyong ko. Di kunyan pa di paglindol na ito, demo na kami nagluwas sa motel kan kan Kulasisi ko. Kulasisi. Kapag nagluwas niya ako kami pa di, iyo bagang tendency, pag naglilindol, siyempre maruluwasan, madruman sa tinampo. Pag lindol nga pa di, demo na kami nagluwas kan Kulasisi ko, tama face reveal. Face reveal sa publiko an sa kuyang Kulasisi pag nagluwas kami. Sabi ko niya, anong ginibo mo? Nagparasirong lang kamo si Raram kang Katrin. Naglukob-lukob lang kamo. Iyo pa di, naglukob-lukob lang kami. Nagpapahimsak.
Ang masakit, kung ma-face reveal, mahiling ka kan misis mong original, ay, diyan ka matiteknikal pa di, diyan ka maririmate. Tapos, ito na lang pag aftershocks na da mga pangitong sunod-sunod na da si aftershocks. Nagdesisyon na da si padihong ko tapos isa iyang kulasisi, si isa iyang kabit, kaibanan duman sa motel, na magluwas na sa motel. Ano, tadelikado, ano. Pag luwas da mga pangga sa motel, nag-istorya sa kuya, si amigo ko, ano. Nahiling ko ngayon pa di si Mrs. Tapos, ang laman. Sabi ko, dapat niya ako, nag-pretend ka, dapat ikaang ko niyan, dapat ikaang rationable, ikaang maurag-uragon, ano, dapat inanggutan mo si Mrs. mo. O, nagano ka man din sa motel? Dapat inaragon mo kayan, ano. Dahil ngayon pa di, ako ngayon pa di ang nagrulungsi na. Ako ngayon pa di ang kinarabahan natin na nahiling ko si Mrs. sa hotel. Sabi ko, ano man tayo ikang kabado, dapat ikaang agresibo, ika dapat ang kunya rationable, inanggutan mo si Mrs. mo, tayaon siya sa hotel, anong pigigi mo niya duman? Dahil pa di, ako pa di ang nagrulungsi na, ako ang may kaibanan na kulasisi sa motel. Por dahil sa lindol, ang kulasisi ni Padi na face reveal. Sabi na kaya hindi magpara kurukula sisi, tadelikado. Ano, lalo kung magirulindol, ano, na face reveal, ano, garo the voice of the Philippines, garo nag-iikot ang tukawan. Paano isayaw Anyway, mamaya abangan ninyo ano ang ating huli kapangga dahil manghuhuli na naman si DJ Rocky, si Rustan Malyanta nasa labas, mga butika naglilibot-libot. kung ika'y na At kapag nahuli kayo na bumibili ng tunay, natural at original na MX3 sa mga butika, mabibigyan kayo ng gift pack mula po yan sa MX3. At abangan yan mamaya. Ito muna for the meantime, ang ating energy headlines. Mga bareta na dapat nindong maaraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines. Energy Headlines.